os? 4 xyoos na. Tab koj yeej paub koj tus txiv no zoo na. Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa los ib tsoom saib txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Qhov ntawm no ces qhov li peb pom ib ntu video thiab cov duab ntawm no ces uas lawv muab tso rau tom Fev na, ces tias yog poj niam rov yuav poj niam no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces uas ib pliag xav tau no kuv mam muab ib qhov video coj los tso rau peb saib, es peb saib saib puas yog muaj tseeb na yom. Thiab nej cov phooj ywg uas sawv daws nyob rau lub hiam Diam Npias Doos na, ntawm Nyab Laj teb chaws lub xeev Diam Npias na yom. Ces qhov no saib puas muaj tias, muaj tias no nej ho pab sau ntaub sau ntawv qhia tuaj rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na. Ces ib qho uas txawv tshaj plaws yom. Ces uas peb saib me ntsis ntawm qhov uas video mus tso, kuv mam ho rov tham dua ntxiv na yom. Đôi cô dâu chú rể đây. Chú rể là Lầu Thị Sùng đây. Cô dâu là Thào Thị Trá đây, cô dâu mặc áo đây. Điện Biên Đông nha em nha. Ib tug yog peb cov Hmoob Thoj. Đây đang chuẩn bị đi ăn cưới. Neb sib hlub kom neeg ntiaj teb thiaj li Lwm hnub mas nej pawv poj niam yuav loj nej ces peb, peb sib yuav peb. Phoj Tsab, Phoj Tsab, neb sib ncaim tau tsawg xyoo os? 4 xyoos na. Tab koj yeej paub koj tus txiv no zoo na. Chú rể đây. Chú rể là Lầu Thị Sùng đây. Cô dâu là Thào Thị Trá đây, cô dâu mặc áo đây. Điện Biên Đông nha em nha. Ib tug yog peb cov Hmoob Thoj. Đây đang chuẩn bị đi ăn cưới. Neb sib hlub kom neeg ntiaj teb thiaj li Lwm hnub mas nej pawv poj niam yuav loj nej ces peb, peb sib yuav peb. Phoj Tsab, Phoj Tsab, neb sib ncaim tau tsawg xyoo os? 4 xyoos na. Tab koj yeej paub koj tus txiv no zoo na. Li ko mas peb kuj nrog neb zoo siab sib hlub na. Tab ntsia yeej tsis paub tej zaum tsam peb hais yuam kev thiab yog peb, peb kuj tsis paub. Cov phooj ywg sawv daws no yom, raws li peb twb pom cov video thiab lawv twb hais rau hauv no, tab sis uas tus uas muam nws thaij no nws hais no ces nws ho hais lus Nyab Laj lawm xwb yom. Ces kuv ho muab tham me ntsis thiab. Ces ntawm tus txiv ces yog tias lub npe hu ua Xyooj xeem Lauj no na yom. Ho tus poj niam ces yog uas hu ua Tsab xeem Thoj no na. Ces uas txawv kawg nkaus yog ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Qhov no ces kuv xav tias tsis txaus ntseeg li no yom. Ces uas nej cov phooj ywg uas nej nyob rau ntawm lub hiam Diam Npias Doos no, nej leej twg uas cov nyob ze nej ho pom txog qhov poob qhov meej no ces nej ho sau ntawv tuaj qhia rau peb sawv daws thiab. Nej ho sau rau qhov kuv daim video no thiab na yom. Ces peb thiaj sawv daws thiaj tau paub tias qhov no yog nej txhob txwm ua movie los yog nej yeej muaj tseeb li ntawd na yom. Ces raws li kuv xav thiab kuv mloog nej cov lus ces yeej yog tias muaj tiag lawm na yom, yeej muaj tseeb lawm thiab. Tab sis tsis paub hais tias uas tus txiv neej ko na yom, yus ntsia lub meej mom thiab nws lub, ntawm nws tus kheej ces yeej yog tias ib tug zoo nkaus tus poj niam xwb na yom. Tab sis nws txiav plaub hau thiab uas nws hnav cev khaub ncaws txiv neej xwb. Ces neb ho twb sib tham tau li plaub lub xyoos thiab no yog tsis nkag siab qhov tias uas Ib yam neb ho pw tau ua niam txiv txij nkawm los yog neb lam ua li nus muag los yog ua li viv ncaus xwb, es neb lam sib tham es sib yuav kom ua tau ua viv ua ncaus los yog ua kwv ua tij nyob, es sib hlub sib pab ua no ua dej qab dej num hauv uas yus lub cuab yim neeg xwb los yog neb ib tug neeg ob leeg ho muaj mob li cas ob leeg ho sib hum li uas raws li ib txoj kev los yog ib txoj hmoo los ua neej es neb thiaj sib yuav los ua ke. Es neb ho tsis yog tias ho yuav xav mus rau phab tias poj niam thiab txiv neej es ua tau niam txiv txij nkawm ne yom. Tej zaum raws li kuv xav xwb ne yom, tej zaum tias ho muaj tej qhov txawv txawv tias yog uas neb ho sib tham tau thiab neb ua daim ntawv raug ho ua li ko ces yog neb ho xav qhov tias ib yam li yuav los tsis yug me tub me nyuam, cia li yuav los ua kwv ua tij los yog ua viv ua ncaus nyob, sib hlub sib pab, ib yam li yus ob tug viv ncaus los yog ob tug kwv tij xwb es mus sib khwv ua lub neej nrog niam nrog txiv nyob xwb ces yeej tau kawg no yom. Ho yog tias tseeb tseeb tias ib tug ob leeg puas yog poj niam no ces qhov no ces uas tsis tau paub qhov tseeb ne yom. Nej cov phooj ywg sawv daws uas cov nyob ze rau ntawm ko ces nej pom txog qhov video no nej ho uas sau ntawv tuaj qhia rau peb sawv daws na, peb thiaj paub tias peb lub neej Hmoob no es muaj tej qhov tias txawv txav los yog uas muaj tej qhov tias xwm txheej teeb meem txawv txhiab txhiab zoo li no ces kuj txawv kawg nkaus li ib tsoom saib los ib tsoom niam hlob txiv ntxawm ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Ces kuv kuj hnov lawv tham tej qhov lawm thiab tab sis mas kuv kuj tsis tau pom no yom. Ces tam sim no thiaj pom qhov video no, ces muab xav los ces ib qho tias yus xav tsis thoob li na yom. Raws ib yam cov lus uas kuv nyuam qhuav hais tas ntawd, yog tias nws ho yog li tus poj niam xwb, nws ho nrog tau pw ua ke ua niam txiv txij nkawm los yog nws ua ob leeg ho nyob li tej nus muag los yog tej uas viv ncaus los tej kwv tij xwb, ces qhov no ces kuv tsis to taub yom, muab xav ntau txoj na. Ces cov phooj ywg los cov niam cov txiv sawv daws txhua txhua lub teb chaws yom, nej pom txog qhov video no ces nej ho pab sau ntaub sau ntawv thiab uas nej ho twb pom tej qhov es tej tus uas raws li uas lawv sib tso video los yog lawv uas muaj tej qhov lawm thiab. Tej tus poj niam tab sis nws ho muaj qhov tias khoom txiv neej na yom, ho tej tus uas tias txiv neej los nws ho muaj khoom poj niam thiab, ces lawv thiaj li sib yuav tau li no los yog ua cas na yom. Ho raws cov video uas twb pom tej qhov ces kuj tsis paub tias muaj tseeb los yog lawv ua movie xwb, tab sis mas kuv yeej pom thiab yom. Ces muaj tej cov li ntawd txawv tshaj plaws na. Ces peb yog tib neeg nyob no ces uas muaj ntau yam tshwm sim los rau peb txoj kev ua neej rau saum lub ntiaj teb no. Ces ib tsoom phooj ywg los ib tsoom saib txhua txhua tus na yom, cov kev no ces txawv kawg nkaus na, tsis tau pom dua li na. Ces thov nej leej twg uas pom tej qhov tias twb muaj nyob rau ntawm nej lub zej lub zos es nej ho twb pom kiag qhov muag pom los yog taws mus txog lawm thiab nej ho tau nrog hais lus thiab no ces nej sawv daws ho sau ntawv sau ntawv tuaj qhia rau peb sawv daws cov uas peb ho nyuam qhuav ua me nyuam neeg no peb ho tsis tau pom tej kev xwm txheej no, ces coj los ua ib tso kev kawm los yog ib tso dab neeg rau uas peb tej xeeb leej xeeb ntxwv rov tom qab no thiab sawv daws thiaj ho paub tias peb yog tib neeg nyob ces tsuas pom feem coob ces yog tias poj niam thiab txiv neej, yog tseem poj niam thiab txiv neej es thiaj sib yuav tau ua lub neej xwb. Ho pom tej qhov no ces txawv kawg nkaus li no thiab yom. Ces kuj tsis paub tias ib yam li pas tas kuv nyuam hais ntawd, nws lub meej mom yog poj niam xwb, nws ho yog ho muaj tej cuab yeej ib yam txiv neej thiab los yog ua cas na, ces tus poj niam ntawd nws ho yuav tuaj yeej lees txais yuav los ua nws tus txiv thiab. Ces tus poj niam ces nws ho yeej yog poj niam kawg lawm thiab, tab sis tus poj niam uas nws hnav txiv neej, tus Hmoob Lauj ko ces nws ho txawv kawg nkaus li ko thiab, ces kuj tsis tau tias pom dua li na yom ib tsoom saib los ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Ces tsuas foom ib lo lus zoo rau sawv daws txuas ntxiv txoj kev noj qab nyob zoo thiab uas ntawm ob tug txij nkawm uas neb ob tug poj niam los sib yuav los kom tias yog muaj tseeb tiag no ces neb sib hlub ua viv ua ncaus los yog ua kwv ua tij los yog ua niam txiv txij nkawm mus kom txog hnub laus no yom. Ces peb sawv daws ho ntsib dua lwm zaj video tshiab, sawv daws nyob zoo na.